Azul fell-awen ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu i wakken Lmasiḥ ad ikcem deg wul n yal yiwen, yal yiwet, mazal ur numin ara. Ma d wid yumnen, asirem-inu i wakken ad sweṣlen ɣer lebɣi-nsen sennig n wayen ttxemmimen di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yelha, Sidi Ṛebbi ibeggen-it-id deg wawal-ines, di la Bible akken ma tella, dima nettwali Sidi Ṛebbi amek i iqeddec s lmuɛǧizat, amek i ixeddem lumuṛ s ufus-ines azemmar. Xas ma yella amdan ur yelli ara d aḥeqqi, xas ma yella amdan ur yettdum ara deg ubrid, Sidi Ṛebbi dima yetteḥnin-d fell-as ma yella itub umdan, ma yella itub ugdud-ines. Acḥal d abrid nettwali Sidi Ṛebbi yettarra-d i tẓalla neɣ i tẓalliyin n wid d tid i s-yessuturen. Ass-a, bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen ayen i yedder Lmasiḥ, neɣ ayen i yettuketben di Linǧil, taqsiṭ n Bartimé, i yellan d aderɣal. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, Bartimé yella d yiwen uderɣal, yerna d win yessuturen, akka nezmer ad d-nini, yessutur tin n Ṛebbi, akken neqqar ar ɣur-neɣ, d aɛeṭṭar i yella. D annect-nni kan swayes i isett aɣrum, d yedderɣel, yella deg ubrid ay yemmeter neɣ ay yessutur, yesla Lmasiḥ ad d-iteddu deg ubrid-nni. Mi yesla akkenni, yebda Bartimé yettɛeggiḍ, yeqqar-as: "A mmi-s n Dawed, ḥun fell-i! A Yasuɛ, ḥun fell-i, a mmi-s n Dawed!" Umbeɛd, imdanen i d-yezzin dinna, qqaren-as: "Susem, susem, keččini, berka ɛeggeḍ." Skud i s-qqaren susem, netta yeqqar-as, yettsuɣu, yettɛeggiḍ: "A Yasuɛ, a mmi-s n Sidi Ṛebbi, a mmi-s n Dawed, ḥun fell-i, ḥun fell-i!" Skud ttɛeggiḍen, skud ttɛeggiḍen lɣaci bac ad susmen, netta yettɛeggiḍ kter. Skud i s-qqaren susem, netta yettɛeggiḍ i wakken-nni ad s-d-isel Lmasiḥ. Umbeɛd Lmasiḥ iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ibedd, yenna i yinelmaden-is: "Siwlet-as-d." Inelmaden-is ssawlen-as-d, nnan-as: "Efk afud i yiman-ik, neɣ ddem lkuraj, atan yessawel-ak-d." Acḥal i yelha wawal-agi! Ma ak-yini ddem afud, neɣ ṭṭef lkuraj, yessawel-ak-d. Ilaq ad teḥṣuḍ kečč, kemm i yellan ad tettɛeggiḍeḍ, kečč, kemm ay yessawalen i Sidi Ṛebbi. Xas imdanen qqaren-ak-d ahat: "Iwumi tessawaleḍ tura i Sidi Ṛebbi-agi? Iwumi tura teṭṭamaɛeḍ di Lmasiḥ-agi f ideg heddren? Lmasiḥ d azemmar, yemxalaf ɣef wiyaḍ, d mmi-s n Sidi Ṛebbi." Ilaq ad teḥṣuḍ a waki d-yellan yid-neɣ belli ass-a d ass n leslak-inek, mačči d awal kan, d tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kker si liḥala-nni-inek. Bartimé d akken i yexdem. Mi s-d-isawel Lmasiḥ, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, iḍegger ɣer deffir abalṭun-is. Iḍegger abalṭun-nni n lḥif, n lmizirya, abernus-nni n lmizirya, d ameɣbun i yella, am akkenni nezmer ad nṣewwer annect-a, am akkenni iḍegger tudert-nni-ines n zik. Akken kan i s-d-isawel Lmasiḥ, iḍegger liḥala-nni-ines n zik, yuzzel ar ɣur-s. Am akkenni yebɣa ad yidir, neɣ yeḥṣa belli d tudert tajdiṭ i t-yettraǧun. Keččini ass-a, kemmini ass-a, tzemreḍ ad txedmeḍ akka i yexdem Bartimé. Ma yella tesliḍ i Ṛṛuḥ Lqudus, ma yella tesliḍ i Sidi Ṛebbi deg wul-ik, iɛeggeḍ-ak-d, yenna-ak: "Iyya-d, eǧǧ tudert-ik, eǧǧ tudert-nni n zik, eǧǧ lḥif-nni, bru-yas s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ." Tqerrbeḍ-d ɣer Lmasiḥ, tuẓiḍ-d ar Lmasiḥ, ḥṣu d tudert tajdiṭ i k-yettraǧun. Bartimé yeẓra annect-a, iḍegger abernus-nni, iḍegger am akkenni le souvenir-nni neɣ liḥala-nni n zik, iḍegger-itt, yuzzel ɣer Lmasiḥ, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Azzel-d ass-a di liman, ɣiwel-d ɣer Lmasiḥ, as-d ar ɣur-s, as-d ar ɣur-s axaṭer yessawel-ak-d. Bartimé, mi yexdem akkenni, iqerreb ɣer Lmasiḥ. Lmasiḥ yenna-yas, ahat d ayen akk n-iswehmen, ini-as: "D acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ?" Imi yenna-ak-d ass-a Sidi Ṛebbi: "D acu bɣiḍ ad k-t-xedmeɣ?" Bartimé ur s-yeqqar ara, ur s-yenna ara: "Ur ẓriḍ ara acu ad txedmeḍ? D aderɣal i lliɣ." Xaṭi. Ini-as: "Bɣiɣ ad d-terreḍ iẓri. Bɣiɣ ad d-terreḍ iẓri." Keččini ass-a ur k-d-yenni ara Sidi Ṛebbi, ma yefka-ak-d asteqsi: "D acu bɣiḍ ad k-t-xedmeɣ?" Ur s-qqar ara: "Sidi Ṛebbi, ẓriɣ." Neɣ teẓriḍ, suref-iyi. Ur s-qqar ara: "Teẓriḍ a Sidi." Umeɛna in-as acu yellan di lqaɛ n wul-ik. S wannect-a ara twaliḍ tazmert n Sidi Ṛebbi. I wakken ma yexdem-ak-d ayen swayes i d-tneṭqeḍ, ur s-teqqareḍ ara ar zdat par hasard, c'est le fruit du hasard. Umeɛna d ayen swayes i d-tneṭqeḍ ara k-yettwaxedmen. Akka i s-yenna i Bartimé, yenna-yas: "Ruḥ, liman-inek isellek-ik. Ruḥ, liman-inek isellek-ik." Ur s-yenni ara, ruḥ liman-inek teḥliḍ, s liman-inek teḥliḍ. Ini-as isellek-ik, tettwasellkeḍ, d acu d lmeɛna-s? Liman-nneɣ yessewṣal-aɣ mačči kan ad nidir lmuɛǧiza i nettraǧu, umeɛna d ayen aɣ-d-yawin leslak n tudert-nneɣ. A win i d-ismeḥsisen, a tin i d-yellan i d-iqerrben tura, ḥṣu belli Sidi Ṛebbi, s Yasuɛ Lmasiḥ, ur yettraǧu ara kan, ur yebɣi ara kan ad k-isellek si liḥala-inek, umeɛna yebɣa ad yessewṣel leslak ɣer tudert-ik, ad tt-isnekmal di twacult-inek. Uqbel ass-a, err i ṣṣut neɣ i usiwel i d-tusawleḍ sɣur Sidi Ṛebbi. Bartimay yerra-yas lǧawab, ini-as: "Bɣiɣ ad ḥluɣ." Sidi Ṛebbi yefka-yas-d kter, yefka-yas-d ḥellu, yerna-yas-d leslak. D ayen i yessewhamen i wid ahat ur njerreb ara lehhu neɣ leḥmala n Sidi Ṛebbi. Umeɛna Sidi Ṛebbi dima yettak-aɣ-d nnig n wayen nessaram d wayen nettmenni di Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. D Aṛebbit i yessewhamen arraw-is, d Aṛebbit i yessewhamen yessi-s, d win yelhan, d win iḥemmlen imdanen n ddunit merra. Ulac lemxalfa, ilaq ad tt-tesleḍ, ilaq ad tt-tesleḍ tameddit-a, wa ad taɣeḍ awal i Ṛṛuḥ Lqudus, i wayen i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ur sɣar ara ul-ik, ur s-qqar ara nekkini teɛna ara temsalt, teɛna-k temsalt, teɛna-kem temsalt. Tura tzemreḍ ad tqerrbeḍ ɣur-s. Akka i d-iqerreb Bartimay, yeǧǧa tudert-is, keččini qsed, eǧǧ tudert-ik. Gzem d wayen i k-icudden ɣer zik. Lḥif-nni, ddem leqrar, gzem-it. Ini-as: "Ugiɣ-t, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ugiɣ aṭṭan-agi, ugiɣ lehlak-agi, ugiɣ ccwal-agi. Qerrbeɣ-d ar ɣur-k, xaṭer ẓriɣ ad tbeddleḍ tudert-iw." D netta ara ibeddlen tudert-ik. D netta ara ibeddlen tudert-im. Ulac ccek deg-s. Yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d mi yeḥla Bartimay, mi s-d-yuɣal yiẓri, ur yuɣal ara ɣer deffir, umeɛna yedda, yebda tikli d Lmasiḥ. Yedda akked Lmasiḥ, ad s-d-yili d ccahed. Kečči daɣen yessawal-ak-d i wakken ad s-d-tiliḍ d inigi. Ma akka ay iferru fell-ak tamsalt, ma akka i d-yessufeɣ si yir liḥala-inek, yettraǧu i wakken ad tedduḍ yid-s, yettraǧu i wakken ad telḥuḍ deg ubrid-is, d netta i d ameksa lɛali. Cfu belli d netta i d ameksa lɛali. Ḥaca netta i izemren ad k-yawi ɣer taɛwint, i izemren ad k-yawi ɣer lɛenṣer anda tesweḍ aman ur tettuɣaleḍ ara tettfadeḍ. D netta ara k-yawin ɣer umkan anda tzemreḍ ad testeɛfuḍ. Leɛfu d netta i t-id-yewwin. Leɛfu di Lmasiḥ ay yella. Temcewwaleḍ ahat akked ddunit, tettnaɣeḍ yal ass di ddunit-ik, ur tufiḍ ara lehna. Lehna-inek di Lmasiḥ ay yella. Yessutur-ak-d kan i wakken ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Ahat ad teḥkuḍ annect-agi i wid d tid i k-d-izzin, neɣ ahat tura ad theddrem wagar-awen, ad s-teqqarem: "Est-ce que d ṣṣeḥ, ma yella dɣa d ṣṣeḥ?" Ahat llan wid ad k-d-inin: "Acu, smeḥsis ara?" Ad k-d-iniɣ: jerreb-it. Mačči d lḥeqq fell-ak i wakken-nni ur tettaɣeḍ ara awal. Jerreb-it. Jerreb-it umbeɛd ad d-terreḍ s lexbar. Mačči ur ttamen ara nekkini, ur ttamen ara, mais jerreb ayen akka i k-d-nniɣ. Ayen i mi ara tjerrbeḍ ɣer wiyaḍ. Amek telḥiḍ ar iderwicen? Txedmeḍ ahat iḥeckulen. Ahat tegratiḍ neɣ twalaḍ l'horoscope neɣ txedmeḍ du n'importe quoi, rien que bac ad teḥluḍ, rien que bac ad tbeddel teswiɛt fell-ak. Amek ass-agi ur tezmireḍ ara? Qerreb-d ar ɣur-s. Yettraǧu. Yettraǧu. Qerreb-d ar ɣur-s, ur ttḥessis ara i wid tid i k-d-iqqaren d lekdeb. Ɛeggeḍ akken i iɛeggeḍ Bartimay. Yettkel. Yumen belli Lmasiḥ yezmer ad ibeddel tikli-ines. Yezmer ad ibeddel tudert-is. Tudert n Bartimay tbeddel. Axaṭer ur yessusem ara. Xaṭer xas wid i s-d-yezzin bɣan ad t-ssusmen, bɣan ad s-rren tadimt, ur yessusem ara. Umeɛna yettɛeggiḍ, yessawal ɣer Sidi Ṛebbi. A win, a tin i d-yellan yid-neɣ, xas ma yella mazal-ik ad tẓallaḍ ur twalaḍ ara, ḥṣu belli Sidi Ṛebbi yessawal-ik i wakken ad tkemmleḍ taẓallit, i wakken ad tnedheḍ s Yasuɛ Lmasiḥ. Ndeh, d netta ara d-yerren. Xaṭer i lawan i d-yextar d lawan-is netta, yerna d ayen ifazen. Ass-a yeqsed-d ɣer ɣur-k. Ass-a yessawel-ak-d s yisem-ik. Ass-a mačči d imceggɛen i d-iceggeɛ. Ass-a yefka-d ttawil-agi n tilivizyu. Nekkini ssutreɣ-ak-in i wakken ad tqerbeḍ ɣer Lmasiḥ, maca ar ɣur-i ad tqerbeḍ. Ɣer win yellan d azemmar, ɣer win yeččuren igenwan d lqaɛa, ɣer win yellan ɣer tama n umdan, ɣer win i yetteḥninen ɣef yimdanen, ɣef win i yefkan tudert-is ɣef yimdanen merra, mačči axaṭer i uklalen, umeɛna axaṭer iḥemmel-iten. Iḥemmel-ik. Yebɣa leslak-inek. Yebɣa i wakken-nni ad tbeddel fell-ak tegnit. I wakken-nni ad twaliḍ tazmert-ines. Ki d-nniɣ, tjerrbeḍ aṭas n lumuṛ, jerreb wakin Lmasiḥ. Yenna-d: "Yawet-d ar ɣur-i, kunwi yakk yeɛyan yenneɛtaben, a wen-d-fkeɣ leɛfu." Teɛyiḍ si tudert-ik? Ur neqqar iman-ik. Ur ttxemmim ara ula ɣef annect-a, axaṭer annect-a mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa. D cciṭan i yebɣan ad issenger tudert-ik d wid d tid i k-d-yezzin. Ma yella ar ɣur-k tekfa, tekfa ddunit, in-as: "A Sidi, nekkini s tezmert-inu friɣ-tt, umana ẓriɣ ma yella usiɣ-d ar ɣur-k, ad tbeddleḍ tudert-iw." D netta i d ḥeggu. D netta i d tudert-ik. Sya ar zdat, ḥṣu belli ur tezmireḍ acemma mebla neɣ berra i Yasuɛ Lmasiḥ. Netta i izemren ad ibeddel tudert-ik. As-d ar ɣur-s. Acḥal n snin Bartimay i iɛic di liḥala-nni. Ur s-yenni ara: "Ur ttbeddil ara fell-i." Aṭas n iderɣalen i yellan dinna, n imeɣban. Umana ḥaca netta i d-yuzzlen, ḥaca netta i ifehmen belli ass-nni d le rendez-vous-ines, neɣ ass-nni d timlilit-ines akked mmi-s n Sidi Ṛebbi. D timlilit akked win i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Ihi win i d-iceggeɛ ɣer Sidi Ṛebbi ɣer ddunit, mazal-it s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Netta yuli s igenni, Lmasiḥ yuli s igenni, ar ass-a mazal-it yettẓalla fell-aneɣ. Ar ass-a mazal-it yessutur i Sidi Ṛebbi i wakken ṛṛeḥma-ines ad d-tili ɣef yal yiwen d yal yiwet ay nadin fell-as. Ur ɣ-yeǧǧi ara d iwḥiden, umana yefka-d Ṛṛuḥ Lqudus. Yefka-d Ṛṛuḥ Lqudus swayes i nezmer ad nqerreb ar ɣur-s, swayes i nezmer ad nelḥu yid-s. D Ṛṛuḥ Lqudus ara iqedcen ul-ik, ara k-yennalen, ma yella tendheḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yal tagecrirt ad teknu, yal imi ad d-icehhed belli d Ssid n lesyad. Ur ttraǧu ara ɣer taggara n ddunit, cehhed yis ass-agi. Amen yis, axaṭer d netta i d tifrat n tudert-ik. Ur s-qqar ara d wayeḍ, ur s-qqar ara d tayeḍ, ur s-qqar ara d lḥaǧa nniḍen, umeɛna d netta i d tifrat, d netta i d ḥellu-inek i wass-a. Qerreb-d ar ɣur-s, tẓallit. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, tceggɛeḍ-d mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, yemmut ɣef lǧalt n ddnubat-nneɣ, yeḥya-d si gar lmeytin ass wis 3 eyyam, yuli s igenni, ar ass-a mazal yettẓalla fell-aneɣ, yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus. Ihi Ṛṛuḥ Lqudus, ssutereɣ-ak-in i wakken ad tkecmeḍ s ul-iw, i wakken ad terreḍ Lmasiḥ deg umkan amenzu deg wul-iw. Efk-iyi leḥwayeǧ-inu, err-d i lexṣaṣ-inu, beddel tikli-inu." Tura ad k-d-yini Sidi Ṛebbi, ahat ad d-yili usteqsi deg wul-ik: "D acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ?" Ini-as: "A Sidi, bɣiɣ ad tekkseḍ aṭṭan, bɣiɣ ad d-tefkeḍ ḥellu, bɣiɣ ad d-tefkeḍ leslak, bɣiɣ ad d-tefkeḍ lehna." Acu tettnadiḍ, ini-as-t. D netta ara k-d-yerren s lǧawab. Xaṭer i tḍelbeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tettubarkeḍ yes. Amin.